adudag iti sitwasyon tayo iti biyag nga simuko tayo. Ngem saan tayo kung mga sumuko iti panagserbi tayo kini Apo. Laglagipen tayo kuma nga kanayon nga isuna iti paggapuan iti amin nga panagbiag tayo. Amuyo kadi nga ti panaturog tayo, desisyon tayo. Ngem iti panagriing tayo, desisyon iti Apo. Tangamin adun dagiti naturog ngem sandan nga nakariing. Isong agyaman tayo gini Apo Dios iti bigat ng impay na kadatayo nga baro nga namnama ken ipakpakita na iti nagtakkel a kinamatalik na kadatayo nga anak na. Iti 1 Corinthians 15:57 ngem agyaman tayo kuma iti Dios nga nangted iti balegi kadatayo babaen kini Apo tayo nga Hesukristo. Nilaing Apo iti makaited iti pudpudno nga balegi. Uray na laing ka, uray addaaminin kin ka nga banbanag, wenno kinabaknang, ngem naawan kin ka ni Apo Dios, awan pulos serbina, dagita. Alisto lang nga mapukaw, tangamin awan iti pamendisyon iti Apo. Tangamin iti pudpudno nga balegi nga ited iti Apo. Adda iti ragsak, ken isuna nga mismo iti mangiturong ken ka, iti pagsayaatam, ken isuro na iti pagimbagam. Isu nga hantayo kanong agtalag iti bukod tayong ammo no dikat agtalag tayo iti panangiturong iti Apo. Isu nga kabsat no kayat mo iti talna ken namay ken iti pudpudno nga balegi mapan ka kini Apo Jesus tay ayaten nakalaunay. God bless.